Tulakinsaki, el kahyani, chetumayamak, kahak balshani, tishwalaktum, kabay kuchilang. Inol ya itungkuy. Neya okelo chenye te upata yusta hoka koche tu bakelo yit watene. Bash wateno. Patikin han soliktech bash. Watene si huay tu kahil tishwalak tune tutsono til shimha. Bale ukabay putsna kachi. Chih sab tumenu chich. Bale ichiluno hochtale. Mishmak yetel kutam. Katak bin kahal ti humpel aktum. Bale yang hil huntul shko olel shkan loluk abay. Chen yetel leti kutam. Humpel kintune. Putsna he tu kashta humpel sastum. Yetel tumlela. Kah umetik yab balob. Helbish ubing hehelas kuchilobe. Ubata biltunle kaha. Tuyo hetal ba shelu pahta lumetik putsnahe. Katun tu tushta chukbi. Le katun macho. Ashtu chung hunkul shiashche. Bale. Putsi. Katun hop uma chukbi. Tanto nu holu chinin lekino. Kak ochtu katem te aktum tushkuyantalo. De tuno te yanshkan loli. Putsna tune. Tukubale sastum tileshkolela. Chen leti tumeta he. Ka hok uyalkap tumentanu nats alle makop chiko. Ichitunu yalkabe. Hachkaani. Katu wala he katu yala el payalchi kuyalik beya. Watene. Mishtan inchakin chukul. Chen leti tu yala he. Katu nokchin tu bayok al el chaltum. Katun hop ubinu satali. Chenu yo chelu pach ati. Le makop chukiko. Tutukultobe. Chen uchi kuyalik watenuk abay. Kapat tunchi. Beitun uchikuk eshe lukabaw. Katu mambolong el kine, shkan lole bintu shian le tunicho, katu kocheta oshmal ubak eluyit le huateno. Katu yalahtie, kalikik, ba le huatene, mah peknahi. Naktun yol shkan lole, kah binte aktum tushkuyantal kach, uyet olalo. Bale kah kochteh kuchilo, tuyuba yah utunkuy. Katu pakahelas kashobi. Tuyakabile, Shkan lole tu wayak tahwatem. Ichil tu nu wayak alapye chalut akik utun kuyo. Ananu koche tik bolo nu mala lubak eluyit lehwateno. Beitun uchikuyo hetal utsaknalil letunicho. Kakatun bela tsakane watena. Ah. Bisan ne kutsakin tungkuya. Hosh. Uchikubim, uyilom huatem. Katun kuchobe, aku yol chintum. Katun malapti, bashkanum menti. Yola luyut tal, ukinamu.